respekteeritud nii-öelda professor ja tal oli väga kõrge positsioon. Ja ta kutsuti esinema ühele kongressile. Kui sa oled väga oodatud ja hinnatud professionaal, siis sinu eest tehakse ära kõik. Sa lendad parimas klassis, sa majutad parimas hotellis, sulle tuleb järgi isiklik autojuht. Temale tuli ka auto järgi luksuslik, tõi ilusti peatreppi. Ta seal kohvi serveeriti ilusti portselan tassikesest. Tundis ennast väga väärikalt, sest et ta oli oluline. Mõned aastad hiljem. Mees ei olnud ju muutunud. Tema teadmised pigem olid isegi veel edasi läinud ja ta oli veel rikkamaks saanud teadmiste ja kogemuste poole. Ainult asi, mida tal ei olnud, oli see positsioon. Ta oli küll spiiker, aga ta ise lendas, selles mõttes, et ise pidi ostma valis odavama klassi lennupiletit, valis odavama klassi majutuse. Väga tuge sealt poolt ei saanud. Kes teda nii, et ta kutsus? Võtsis takso, sõidis kohale. Sissepääs oli tagaukse kaudu ja see oli selline pikk koridor, nagu tavaliselt nii-öelda tagaruumides ikka on. Ja siis, kui ta ühelt järsku märkas ühte inimest, tõenäoliselt oli see puhastusteenindaja või tulistaja ja ta pöördus tema poole ja vabandage, et kust ma kohvi võiksin saada. Ja siis suunati ilusti, seal oli see aparaat, kus sa vajutad, siis tuleb see pakkuks ja siis tuleb see suurepärane kohvielamus. Selle loo moraal ongi täpselt seesama, et kui minu soovitus või tähendab minu isiklik nagu selline kirg on see, et ehitada ennast üles inimestena nii, et ühtepidi, hea küll, kui ma vahepealt pean sellest paktapsist jooma, mis siis ikka, ei ole hullu. Aga oluline on ka see, et meie väärtus ei muutuks, kui meie positsioonid muutuvad. Sellepärast, et tänapäeval vaadake ollakse selles välises kestas hästi palju kinni ja see on üks põhjus, miks ma olen hästi ausalt välja tulnud oma, mitte ainult võib-olla ütlemistega, aga ka tegevustega. Ettevõtlus, kui me läheme nüüd ettevõtluse valdkonda, see ei ole olnud minu esimene valik kunagi, vähemalt ma arvasin nii.